Ni kereke yasu. Lokuru kumeshanza sikomba onge evangeli ikereke ya. Alali yaso roita kabali fare. Lokuru kuyendile leso tani ikomele. Mundende ndi wa mwana mwana kokala South Africa. Mara banga siti holele ni. Kambe mingeti holele mwina. Kulo rumero batu banoto ba holele. Kambe kufanele kurumero abantu labangatali holele. Mundende wa mwina. Wabo bone. Uri wa mwina mwina. Shangoni labo. Etikoni la mwina. Leo uchechelesa mwa mtu imao panda habo. Mufalele mingiza mwani muna aimete mashani ka mwina. Achili urichelete waite kabone. Akala kulala kupuri malia wina yita eka mwina. Kaba prese kunwe. Asifika bona ulipanda banyo kweta la mlenje. Asifika mwina. Apresa la chanda. Arere nichamone nichamone. Oshimati ishmati. Baisa chaula ainga pichere. Omwisa rashnene malinge hu. Yabo. Yamwi. Asiyawe ni. Ayayena mulu. Amberiene. Akamala mlimiye. Ambera bone. Yamwi. Na mubuso. Na mfuru. Na mchini. Na mchini lo. Sino rinero imbera mchimu. Na ikila mchimu heli. Kone bachene. Angelini yabo. Ara mbari nebo ngori kake. Angelini yabo. Hallelujah. Ano horisa mndende. Horisa kamndende. Ene una mahorere awe. Ingandela le aholaka ayo. Kone bali cha mndende wabo. Loko mwina mwatsika mndende wa mwina. Ene yawe utohora. Kone bachitenda. Mwina loko mpumela. Bachitwa subini swabo. Nipolito enjoy swabo. Hallelujah. Evangelini yabo. Evangelini ya mwina. Ndamulero yabo. Ndamuleka kulamuleriwa kamwi. Na rinebo. Na rinawo. Nasine mutimari shutupatsa ngazi. Amen. Kunyika eksaka hasuna. Ubaka no hanelela evangeli. Ikwala ukamuhwelela evangeli. Ya mutimu kabati. Ya shiwe ekabani. Zino evangeli ndi yashurote. Ya ina inkwe. Hallelujah. Yatenda sorry. Rofana. I'm sorry batuba ashwarera unorim. Chipinga checha shumisiwa hapa ngati nyimbo. Chonora fa luneka msifila mtimu la bali fu. Ikwala libalelo ku ikwala oka unkari nkari ungatirisiwa hisimula ule hekufika la ungateka nankari wa litrashko. Unatuwana urini yoba yimwendile yo kwangwere. Mina kana ayiri mwandile ya kukongote. Kamusi evangeli yangu akamwa isifare sabu. Karuma evangeli imala bro akamwa yinga twalika. Ngora baro fara sabu. Risimu ni twalika tekaye. Ndabone bajena mubusoni wa mtili. Ndabona bingene emfumani kashikwewe. Uri bopfa chumero. Uri mito kutumaina. Ndi ruimbo. Kumbe mito risimu. No problem. Amen. Ndabone bajena. Amen. Oh, my sister, I'm sorry. Really bad. By Hebrews 3 verse 13. Yes. Me go tatsanyang ka letsatsi lengwe le lengwe. Go santse go tswe ka jeno. Ka jeno, yes. Go tsene ope wa lona yo thatafadiwang ka tsietso ya boleng. Yeah, yeah. Na Mungu ai thatafatse. Not to say